Piléh, piléh, piléh bupati keu Aceh Barat, soe nyang tapiléh? Tarmizi SP ngon Said Fadel. Piléh, piléh, piléh bupati keu Aceh Barat, soe nyang tapiléh? Tarmizi SP ngon Said Fadel. Piléh bupati wahé syedara, keu Aceh Barat tapiléh Tarsa. Piléh Tarmizi tatôb nomboi 1, Bang Said Fadil keu waki teuma. Piléh Tarmizi tatôb nomboi 1, Bang Said Fadil keu waki teuma. Tapulang nanggroe bak aneuk muda, lakée peutuwah bak ureuëng tuha. Awaknyan dua toe ngon ulama, syariat Islam program utama. Awaknyan dua toe ngon ulama, syariat Islam program utama. Piléh, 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 geutanyoe piléh Tarsa, Tarmizi ngon Said tatôb nomboi 1. Piléh, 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 geutanyoe piléh Tarsa, Tarmizi ngon Said tatôb nomboi 1. Bukon keu janji nyang awaknyan meukat, tapi dum bukti nyang nyata. Deklarasi. Kami, pengurus Sahabat Tani Tarsa, pengurus Sahabat Tani Tarsa, bersama dengan seluruh kelompok tani dan ketua dan kelompok wanita tani se-Aceh Barat. Dengan ini menyatakan mendukung penuh calon Bupati Tarmizi Said sebagai Bupati dan Wakil Bupati Aceh Barat tahun 2004-2009. Tarmizi. Tiga tu. Tarmizi Said. Petani. Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Petani dari kelompok Sahabat Tani Tarmizi Aceh Barat. Kon RTA, STA. Beutôi. Jadi RTA, jenazah bunoe bak lôn bacut lagèe kheun Pak Ketua bunoe, Pak Haji Syafari. Sebahagian ka geulakèe izin jak blah noe. Peue jeuet tateurimong? Yo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nan lôn Teungku Adian. Ya, insya Allah. Teuma nyoe bupati ukeue peu kheueh teupiléh Pak Tarmizi, nyoe bak tanyoe mandum. Peue na pakat piléh? Nyang beutôi. Beutôi. Alhamdulillah. Karena pakon? Beuklam di Arung Alam Balek, nyoe na keuhadiran masyarakat leubeh kureueng 7.000 hingga 8.000 droe dalam keuadaan ujeuen. Peue na sabe lagèe Pantai Cermin keuhadiran jih? Sabe. Sabe, alhamdulillah. Alhamdulillah. Hidup Tarmizi Said. Alhamdulillah. Nah, ilôn kon tuboh lôn mantong. Gaki lôn, jaroe lôn, mata lôn, bak tanggal 27 nyan bèk sampai tron bak nomor 2, peue tapiléh nomor 1. 1. Di Meulaboh. Nyoe di Banda Aceh nomor padum? 2. Nomor 2, beutôi, beutôi, beutôi. Nah, jadi memang model lagèe nyan ni. Meunyoe ilèe jameun keuneuk trôn u blang bijèh kawai na. Pupuk kawai na, jinoe lheueh teumula barô trok bijèh, lheueh panen barô trok pupuk. Cok bijèh, cok pupuk, langsong jak peubloe lagèe nyan. Paham kan? Nah, uroe nyoe Bapak Ibu, dukungan secara ikhlas kepada lôn untuk ke depan memimpin Aceh Barat, maka dalam kesempatan nyoe izinkan juga lôn ingin menyampaikan bahwa Tarmizi juga siap mendeklarasikan sebagai Bapak Tani Kabupaten Aceh Barat di masa yang akan datang. Dan uroe nyoe, Bapak Ibu, kehadiran petani uroe nyoe, nyoe jak bi seumangat kepada kamoe. Dan nyoe juga merupakan sejarah, dan mari taukir sejarah bersama. Kalau nyoe berhasil, kalau Tarmizi terpilih menjadi bupati, maka nyoe sejarah di Aceh Barat, baru pertama kali na bupati yang berstatus titel, yaitu sarjana pertanian. Maka oleh karena jih, sigohlom tarumuskan program-program yang pro rakyat, ubena masalah-masalah di Aceh Barat tapelajari semua bidang, termasuk bidang pertanian. Peue masalah bidang pertanian, lheueh tateupeue masalah, kemudian baru tarumuskan program. Nyoe program nyang tapeugét kon program cék langét. Nyoe pat saksi, pat sapari, lôn hana meuturi ngon gobnyan. Tapi lôn tanyong bak ngon soe penyuluh senior. Direkomendasilah beliau. Rupa jih nyang peujalan, nyang peugrak, nyang peuhayu RTA baroekon adalah Bapak Sapari. Lôn meurumpok ngon nyan, lôn diskusi, lôn lakée peundapat peue masalah pertanian di Aceh Barat. Lôn hôi dinas pertanian, lôn hôi petani-petani nyang muphom permasalahan disampaikan bak lôn. Kemudian dari masalah nyan kheueh lôn rumuskan program, lôn siapkan jawaban dan solusi terhadap masalah pertanian ke depan di Aceh Barat nyoe. Kemudian Bapak Ibu, mencetak petani baru, petani milenial. Nyoe sejalan dengan ban-ban nyoe baru sigoe minggu, program Menteri Pertanian mencetak petani milenial. Secara data watée tapelajari, petani-petani milenial nyoe, aneuk-aneuk muda ka kureueng nyoe. Le ureueng tuha tu. Kaya mana? Aneuk muda ka jareueng that trôn u blang dan juga di bidang pertanian, hana menarik lé. Oleh karena jih, petani-petani milenial nyoe akan tabi bantuan modal usaha ukeue, kemudian akan tabi bantuan saprodi supaya jeuet berkembang pertanian di Aceh Barat. Alumni-alumni pertanian dari Unsyiah, dari UTU, nyoe akan dikontrak lé pemerintah Kabupaten Aceh Barat untuk membina petani-petani milenial nyoe, sehingga petani-petani akan hebat ukeue nyoe. Kemudian, Bapak Ibu, mengembangkan koperasi petani untuk meningkatkan kesejahteraan petani. Ha, nyoe penting supaya na legalitas, na badan hukum. Semua petani enteuk dalam kelompok akan bernaung di bawah koperasi petani. Nyan tatertibkan supaya mudah dalam hal bantuan dan segala macam ukeue nyoe. Kemudian dia mendorong investasi di sektor pertanian. Uroe nyoe jareueng that investor di bidang pertanian. Seuharôh jih meunyoe dunoe ubé raya Aceh Barat nyoe Ka harôh na investor beuteudong pabrik padé modern di Aceh Barat nyang leubeh rayeuk saboh. Nyan model-model lagèe nyan nyang akan taperjuangkan ukeue, semoga tanyoe berhasil. Kemudian memperkuat keujrôn blang sehingga searah tertib mandum petani di Aceh Barat nyoe. Apabila keujrôn blang bersama dengan pemerintah juga sejalan dan searah. Kemudian memperkuat penyuluhan pertanian. Nyoe para penyuluh akan tabi pelatihan khusus dengan pengetahuan khusus sehingga penyuluhnya menyatu dengan petani. Yang disampaikan beutôi-beutôi mampu diterapkan lé petani. Karena pakon? Penyuluh ka sép ileumèe, penyuluh ka menyatu dengan petani, dan penyuluh sabe di lapangan bersama petani, sehingga supaya bisa nyan terjadi, pemerintah ukeue akan memberikan perhatian kepada penyuluh-penyuluh di Kabupaten Aceh Barat. Nyan irigasi Lhok Guci, meunyoe nyan selesai, nam boh keucamatan lancar ie. Irigasi Lhok Guci kon pakai APBK péng Meulaboh, kon pakai APBA péng provinsi, tapi nyan pakai APBN péng nasional. Péng idéh bak presiden. Dilèe na pembangunan irigasi Lhok Guci, karena presiden pernah hadir keunoe Pak Jokowi, diba lé Pak Haji Tito pada masa nyan. Na lah pembangunan 600 miliar. Ka lheueh nyan sampai uroe nyoe hana lé pembangunan. Maka jih ke depan tanyoe yakin, Bapak Ibu, insya Allah jeuet tajemput péng APBN, péng nasional, péng pusat untuk tabangun irigasi Lhok Guci. Kiban cara jih? Cara jih beukonek ngon presiden, beukonek ngon menteri terkait, dan insya Allah tanyoe na jalan menuju lobi APBN. Rot toh jalan jih? Melalui partai Bapak Presiden, partai Bapak Prabowo Subianto, yaitu Partai Gerindra yang na sajan koalisi besar Aceh Barat Bersatu. Kemudian untuk memenuhi kebutuhan ie dang-dang troh irigasi Lhok Guci, maka di tempat-tempat tertentu, titik-titik yang paling rayeuk akan tabri pompa ie dari tenaga surya. Seulama nyoe tabi lampu untuk seluruh masjid di Aceh Barat, lampu tenaga surya. Jadi lampu tenaga surya hana payah pakai listrik, justru maté listrik jih teutap udép karena pakai cahya mata uroe. Nyan ka canggih secara teknologi. Maka ukeue nyoe trok bak pompa ie, pompa tenaga surya hana payah pakai listrik, pakai cahya mata uroe.